No, sì, non vaga attingiamo se ti che tazza metto la per quando starà tu la zap che scende tutta in un training con te la valga a me le sia mani vaga e tingiamo se ma ancora le cut mai tutto toi tu sta mesia training tingiamo se e te valmistu sono annut vaga picchia ja põhiliselt on ülkehaline ette valmistus olnud hästi palju on Indrek Verro õpetuste järgi sellel aastal treenitud, mis on kindlasti meie jaoks ja ma usun ka kogu käsipalli jaoks küllalt uudne lähenemine. Aga tasapisi üritame ka neid käsipalli asju juurde tuua ja tehnikat, taktikat. Et kui me nüüd võrdleme seda eelmist hooaega, kus suur osa nendest poistest tallases mängimis, siis kindlasti selle aasta ettevalmistus on oluliselt tugevam. Just see, et kogu meeskond on väga süstemaatiliselt ja tugevalt treeninud, et kui kõik on läinud professionaalsemaks, eks see sunnib mindki rohkem pingutama ja sellest pagasist, mis on aastatega tekkinud, et otsida nagu paremaid lahendusi ja kui ma näen, et kogu organisatsioon nagu väga tugevalt pingutab, siis see ju sunnib ennast ka kokku võtma ja paremaid lahendusi otsima.